Ja, ia lenei avanoa toe whawhiloa ia toe foi ia tātou poklame masane o le Lesona o le whamoemoe pe o nei ai le nei foi whasolongo nei foi kuata lon tolu nei foi tausanga ia o le vi ngā ma le whamanua vei le tua ua tātou te amale afo le tausanga ia au le ai maua le malos ma le ola e ala i le au teitai o le li ia whawhiloa ia tua i le malu sio tātou tunu so se sa moa lava o fese mea o lo e alala ma mai moa mai ai ia whawhiloa ia tua i lo tūma malu ia i le tātou poklame masani ia vea ia ma sui o sunga toina ma tuile angangar Faataalofa ia ma le whamalo ia tusai ma le tātou poklame le tātou te ia i la sanga o le susuina o tuso mareko ia pe ona tātou angai meiwa ma vaen tātou susuina le mareko tolu ia e whātatau i wawenga na whaia Iesu au lewa tātou angai mai le mareko e whā ia e whātatau i mumi o tala Faataoto po tala e whama malamai ia saunua ngā leli paola au lela u saunia tātou tala ia ona sauni leo le whaasoina o tātou Lesona i le nei tae au. Le lie, whaatai le teimi ma le avanoa. E maua e talitana noa e ma whaasoa lau whioga i lungo o le ea. A maua le avanoa e mai moa ma silisila mai ein. Ia sio mātou tunu o sa moa e ala i le ngangana ua e o mai ia i mātou. Talo i lau fio le tua, e vai lava tangata ma whātawa. A e whalangolango e whaungaina e le mana o loa ngang pa ia le whaasoina o lau fionga. Talo i whamanuia le whaafonga o tangata, ma ia teiteina la lātou whalongolongo le tua e ala i le whalangolango atu, i le mana o le ngang pa ia. Whamanuia ia lau ono whaiaonga o sunga tuine atas. Ia mo le whaasoina voi ma le soasoni i le ma le sona i le nei foi vai aso. Whamanuia mai foi e tea. Teina o le sona o le nei vai aso. Ia talanoina mea anoa ma me te whinangaloa. Awale manuia o le sona o nei foi vai aso. Whaafitai le avanoa e maua nei o tangata Samo. Ia o nolo suafa o ole mwala o tuaine. Amen. Ia o le Lesona o le neiva iaso wa. Ta o maila o sunga toina li tasi o le Lesona o le Faataoto. Ia po tala o ia na whaungaina Iesu e. Tau mawhai e whamatala ai ma whamamlama i se mea. Lea na ta ngai ia le whautuina le ngana whaperetani ia le parables i le tusio mareko le wha e lima ia nei Faataoto le Faataoto e tono le sitia Iesu ia e elo na winga malona a noa ngā lainga na Faataoto ma fa Iesu e tele voi nisio tangata su tus pa ia po skola o lo lantou fefina wai foi i Faataoto nei ma lantou tau ma fai e tala ma susu ia ai te manatu le tau na alusta o te imitele alu ai e te tau na tanto ilo ma va ai ile susu ina o nei Faataoto e lima. O lea se mea o ina mai tanto. A lea foi se vaenga o lea lo fatu noa tanto te ese mai e ma maua mai ai. Ile susu ina o nei Faataoto e tono le mareko nei lima. Ia ai. Mareko e wha lela whaitawina matu. Ia ona matule lau sunga toina ia e te swalo
te mai sa whasoa ia ma watu fo ia selangona ia tu sai le tanto le sona. Ona mare koe whalun whaupa lua suma le wha ia ma lua suma le lima e whapenei lonu whaitawina. Wa ia whetala ia tu fo ia te ilanto. Ia o tau I mea tau te wha longo iai. O le fua tau te fua atu. E toe fua ina mai lea ia tau tau. O tau o e whalongolongo. E wha popoina ia tau tau. A wā o lea wa iai mea. E a watua pe ia te ia. A o lea wa le aini mea. Wa veseina lea mea ia te ia. Ia, lea wa, e whafonga au sunga le. To ina ia le whaiama whauta to Lesona. Leo whaita wina le mau. Ia, o le... E leo ni tala seisi tala ia o tala Yesu. Le na seiti. Ia, o leo wa whamatala antua Yesu. Me leo le fua o leo langa. Tasi lea fua whata o leo langa. O le mea ke fua. E koe fua mai. Po le mea ke whaia koe lesi. E koe whai mai lesi e koe. Whai lea sa e whaia koe lea lofa. Koe sau whai lea lofa. A e fua aku le ingo ingo. Mea mautinoa e koe mau whai le ingo ingo liskai. Ingo ingo me liskai kai awe. A ka ua la Lesona. Le la ka kala ia ka wawai. Ngai meo whakaoko. Ua langa e leke wha o ngai e suna ia whakaoko. Yeah. Ai mai la sau faso ile. Ta Lesona ia on ka fase se Maria kule o ka Lesona. A ore I whaia se whamakaranga e whakau le amakanga le Lesona. Si o koe au mai ale le songa langa umaka me whi ngau inga. Whi ngau ma. A Yesu ma le au whasai o ma le pusiu. Whi ngau I mea kau nga whai. Ma le mea le kau nga whai. O whi ngau I mea anga pogi, whi ngau ngā runga whaisapaki. A ke uwha pēr upo Yesu le whai unga le mare ko le kolu. Inga ua whai aku ka ngaka ia Yesu. O loko ki ngā mo uso mo kua whawhinga na ku mai whafu. An maa ngai e whamkaranga Yesu le whai upo le muli muli a le whaka o le mare ko le tolu. Mai le whamkaranga Yesu. Whai kaunga whai ko le wha. Mai ua sila solo ai lea, ona sila solo ai lea o ia, I e no nofo wangwangai ia te ia. Ua whape atu whauta, I lo tina mo uso. Whai pulo e tolu sumali, whai mai. A wā o le whaia le whina ngalo o le tua o lo uso lea. Ma lo tua whine, ma lo tina. O sa whai kau e au mai ai Yesu ia ka kore while muu I o ka kou loko. Pei o whi ngau mai ka ngaka e whakakau le ngā rue ngā lea kua le wharakanga. Ai whai mai ar whantaranga Yesu. O le ka ngaka e whaia le whina ngalo le atua, ma whaia le uma e whina ngalo e le atua. O longa kinga, o longa oso. O kua whawhinga ngā. Le ma rekola le wha. O le ua uma whinga unga ia. Ai a makalo whekala Yesu e whakau I mengi o whakaoko. O le whasiri o aia mea o Faataoto. O Faataoto lo whamtara ina mai. Whai mai o mea lilo I le mālo. Mālo le atua lo no inga o Faataoto I mea o le atutupu I le lumanai. Lea mai ai roi e sulma kua kau loko lea. Wa ia whetalai atu fo ia te ira tau. Ia o tau I mea tau te a. Whalongo iai. O le wa o Yesu le mea ka o le whalongo. Whalongo I le mea o lo whekalai mai ai le atua. Mai lo fai o le wisiwaenga, mai o le fua ko ke fua inga, koe fua inga mai a ki o kou, longo inga e whaakakau, mea ke whaalongo I au mea kaunga fai. O le wa iaianga mea whai mai a ki dei o ngā waku mea whaakere ngai longa, ka mau ainga. A o le wa leise mea. E a vesia, o le ale winga o ia soa whai kau. Soa whai tau e a o wao mai a kākou, o le ko anga sue, ma whai tau le whionga le atua, e wha tupu tele nai lo tātua, lo tātua I loa o le atua. Lea mai e le songa le vaso, ngei le kusoi leo Isaia ongo, Isaia ono lea mai e le whamtalanga le Faataoto nei.
Faataoto e whakatau i le nuku o le atua. Le mele le a fia nuku kauroko. E whakakau i le ngu o le akua. E whai karinga ai lea. Ai le whalongo e whai maka ai le wa. Ai sea. O le wa o Yesu i longa foi kaimi koe ka ua koe kangaka i le kaimi o kea. Mole no mangai. E iai foi kangaka e whapenga. Ia se whapopaku le vaenga le kakore sok. Ia, whautai le vaenga leua ho i eila usau noanga tato Lesona. Ia, lela whasolo tato Lesona i le lulu seito. Faataoto momoa le lulu seito. O lo whaunga i Yesu ia se mai au nofo i lunga wawa atu Yesu le lolofi me le moto tangata. Sau whai lunga le wa. A tangata sau whai atu lunga ni tawhanga. Mai la rwam talanga. E tele mea wa o atu ai e ia e whatau Faataoto. Faataoto la le lulu se toi wha vaenga ele ele. Ia, e mai a momua o lunga o le wala. Ia, mai lulu lunga o le wala o mai man whele. Ia, ma ai. Ia, whai upo e lima lunga o le papa. Ma le whamtalanga. Na lisia le tupu o le whatu. Au ai titi. Ia, le po le palpala e ola aito na vave ma vae lea. I le vai po fitu, mo pau isi le vau tui. O fetine ia ai, ia le tupu o le saito. Au isi la, ma i vai po e valu e oi leiva. Mo pau isi le ele. Ia o tupu tele. O le mele vamtala mai vai upu le valu. Mo pau isi le ele. Me momua, tupu ae. Lua, tup tele, tolu loa, mai ua fua mai, tai tolu ngā fulu, tai onu ngā fulu, tai se lau nisi. O le Faataoto lana lena mua tala noa Yesu, na mua whamatala Yesu. I le se senga o palpala, i le o palpala umai tusa, le si peme o lunga le wala, no winga tau lole wala me pemelo tuspaia whaperetani o le King James on a wayside no winga o tafa le wala ai ola il seito no il seito e o life il seito e mai tupu e mai man fele e hao le seito le to ulu lunga pala e ola mai lulu atu seito lunga papa Fōlinga na meua nao la ele umi ave vela la pepe o le tatu te vai mo le ele famtalaina Yesu te mile le winga le Faataoto por fawinga ina o le Faataoto sau se te mi le fa so te leso ona famtala le le manai o le mele o le tanto vavai. E se o ngā ele. E se fui tangata. I leo tangata o mai tusa. Isi tangata e. Pei o le wala. E le wala. Isi tangata e pei o le papa. Isi tangata. Ia, e pei o le ele lunga o le watutu i whiola vatas. O le watutu. O le sito i ngā tangata. Tangata leit. O se loto le. Ia o le la sau no mai sunga toi na o me e whatatau le malo le tua valo Faataoto ni e whatatau le malo le tua. Ia vaenga ele ni wha. Sau se taimi ona tanto o le mele o le whawinga ina po le whamtalaina o le Faataoto. I le lulu seito Faataoto i tonu tatutusi. Ia mesa fa sola sunga toina pese mete pia. Tano mai vang mo mole o leso. Ulo ia solta to leso. Pa kai. Ole alala Yesu lunga le ba.
Mai mai mo atu le moto tangata nei ua o mai. Na ia i loa ai i tu ai ngā tangata ese. Lea e lofi mai fi whārongolongo i a Iesu. Mafuanga na si a Iesu le Faataoto le Faatau i le lulu saito. O le lulu saito. O le atua. O Iesu. A o le saito. O le afionga le atua. Le mai lo le whamtanga Iesu. Ua pa ui si la wala. E iei ka ngaka ia ngofon kilo mai. Kai peia o le awala o la koa. O la koa loko. E whapenga fo i kaimi i ka ko ke soifua maulai. O isi ka ngaka. E pei o le mea papa. Sila aku Iesu i o la koa loko e karia mo fere upu. Aia. Ai maa ale ale. Sila aku Iesu i isi ka ngaka la ngofo mai o la koa loko mo la koa mawhau. E pei o le wau kui kui. Mafuanga nga vai Iesu ele ia. Papa a wala wa kui e iai le wa kui. E foi kanga ka whapenga o la kolo. A iai foi kanga ka sila ku Iesu. Ola. Kanga ka e la kokia fi ngau. E o mai mai wha maun. E ngau mai le fionga le atua. Ai kanga i foi la maka yo lima ia wha amu. Ia iwa ngai e. Sila, o nea foi langa kupu ya Iesu. Sila ku Iesu le moko kanga ka ngai ngofo mai. O ka ngaka i ngā wha maualulunga, wha kupu e vesi. Ka ngaka fo i e lea o lako loko, mo lako mawhauwhau, e sā ili masei. Ai vai le amakanga lau, amu ia e loko maula, wha penga le whaka okolenga si kia Iesu. E whaka kau i loko ma mawhauwhau o ka ngaka o le whasiri. E wha pe ili ka mi e ke soifua ma ola. Ua makua ke lea, me mea whapenga o rei ka ngaka i temi ngei. Ka ngaka i peo le awala, o ka ngaka i peo le mea papa, o ka ngaka i peo le wakui ia ma ka ngaka fo. O le saiko o lai lulu, o le upo le kua, inga ia whaaola ingai le ka ngaka. Te lo lewa, o maia lau sautwanga le vaenga leo le. O le whamtalaina, o le whawingaina o le Faataoto. Iesu nga umanga si o Faataoto, whamtala. Ia, ele i wawe ngoso Iesu e whawinga le Faataoto. Vai le leia Iesu le whamkalainga o le Faataoto. Ia, whaila e ke wawai mai mosa mo ele. A whaio e silsila mai. Mai o whamakala Iesu le winga le Faataoto. Mai o le lulu seito. O le kangaka le lulua seito te kangaka lue. A o le seito. O le upu. Po le fionga le atua. Mai la ia le whamtalanga. O le whatu ilunga o le wala. Mai le whamtalanga le whaupo suma lima pe a whai. E te saili mai su e le fionga le atua. Ma ansou te imit whaito. Mai o le tangata le na whaalongo. A sau satani. A vese leu. O lona winga. O le itua inga tangata le ngai ai e whalongo longo i le tala le lei. Ai na te le talia ina. O lona winga na whalongo ape ina o se mea hui le i pia o le tala masane i pia timu e pautu o le patu. Na te le langona ina. Ngan whalongo a sau sakangi pu e le upu. Alu ese. E anga pia leo se mea ngoa tangata whalongo. No winga e whatusa nā le Faataoto mai ma whatusa Iesu. O le tangata whape nā le whatu lunga o le au tele. Awe mai a le whatu lona luas. A son fua. Awe mai a le sumaleono. Sumaleono whatu no paurunga o le papa. O le tangata le whalongo. Nā sina teimi e whalongo e matalia. Ai o ve mai whamtalanga o le whatusa leo le vevela o lole la. Ma toe pele la. Fōlinga na o le tangata na o na teia i whawhita auli. Ha fia i me tutupu o leo langa. Ia, koe kia i lole whinga ngalo le ri. Mua. Koe la fo i le upo le kua. Le whamatala mea Iesu. E le tau whamatala ina i sesi. Awa le upsawa. Anga ku se whamatala ina le Faataoto na si Iesu. E se se? Ai langa o lea wa whamakala Iesu lo na wing.
Ma Iesu, o le fatu e paula wala, o fōlinga nao tangata. Nao na whalongolongo a sau sātani a ese le upu mai lon finangano. O le fatu e paula papa, o fōlinga nao tangata. Na ia talia le upu mai le fie lon loto. Peitai au nao na whausanga ia masauanga, le upu amusiaina, tala fai, o mea e a fia i leo langa. Lo tia i lole na fio ngā ledi. Ngaloa, tō na fio ngā ledi. Whai mele, whai upoe, maila ia le whamtalanga i so, tangata na e whale tu mau, i le whai upoe sumale walu, o le fatu lona tolu, o le fatu le na pau le vao, tui lo na winga lulu atu saito, o la i for saito, o la mai male vao tui, o na ta ai le o le saito. Whai mele al whamtalanga i so i lona wha mama maina, mo lona whawinga ina o le mai, o i la tauia, ua tangata, ua loto i mea le lulangi, ma ua loto i le pepelo o le oa, whātase ma le tuina nau i isi mea i o lātou loto, ua whetine iai ma le upu o le atua. O le alala winga le mea whetine iai. Lona winga o le tua i ngā tangata le ua ola la iai le uola le upu o le atua i lona loto. A lāfo iai ma mea sātani la fina wina lona loto. Se ia o a ina lolo i elo na mawhau i mea sātani. Ia ma ngā loile li. Ngā loile upunu folfolina. Ia whaipula e luas fulu o le fatu lona wha. Mai o lātou ia na pau le. Mai na whalongo, talia, o le mea tā uala. Na fua mai. Tolus fulu. Onong fulu. Ke lea ka uani. O le mea le mai e Iesu. O Iesu a o ngā whawhin kase mea. O le mea nga ia whaonga ina e kaumawhai. E pu e ilo tō tangata ma momole atua i le tā ua le whea. Na ia manam lau. Ia pe whasoala sunga toida. Pāwhakai, o le whasiri lai kura i mai ari i lau sunga i whewhea. O nā leo winga o le whakaoko lea. E whakakau ia ke ai whakaoko ngai. E whakakau e le wala pe whakakau le mea papa pe whakakau le wapui pe whakakau le. O le whasiri ngā e kaunga lu i ei kako. Pe ango whola sia aku le whamkalanga ukea. O le sila kua Iesu i ka ngaka ngai o ngofo mai. E ese o lako loko mo lako mawhau. Ai o le mawhau anga lea. Ma whamakala Iesu wa enga ke kele i e wha. Inga ia ka ua kui ka ngaka. O le mea lilo le maa lo le akua. E le ese loko o se whaia. E whai le fina ngalo le akua. Ale whai u iai le maa reko le kou. O le whaia le fina ngalo o lo tamaa o le langi. O lo ki ngā, o lo uso, o lo kua finge ngā. Wheka iai maka ngaka nei. Sila ku Iesu. E kukusa le leia le maa reko e wha. Maa reko e kolu, maa reko e wha. I ka ngaka nei e whikinge iai ma. O le atare ngai kau mai a kākou. E wha au mai a kākou se whi au ke le. Se maala malama e au mai o kākou mawhau. Kākou ke mawhau prare winga. O soa whai kau ma whakaoko ngā mai a Iesu. O le winga, o le whakaoko ma whakapo Iesu. E whakakau i le kangaka ma le mālo le atua. E le whakakau se awala, e le whakakau se mea papa, e le whakakau se mapui. Ai whakakau i le ele. O le kangaka e maua lalo longa loko. O le kangaka e maua lalo longa loko. Mama longa loko le whamea Iesu. E fua mai. Ao ele ia iai mea ia. Le ai e mangulele longa winga wa ave whao e sākangi. Le ngā ola ako e pē. Ngā ola ai ola e kupu ai le fua. O le lui langa mai Iesu. Lui le e fua mai. Longa winga. E manga o mia Iesu ia kākou wha longo. Ma whaia longa whingalo. Ai auange whaia o kākou loko. Ai sea. E anga iai le mea lilo le maa lole akua. O lo loko, ma lo mafau kako ke fa ma wala i lumo le kako ke ka lia i le kua yo kako loko ia ma kako faia de mesi e fa ma via mai le kua kako pero fa beka kom ko loko o le fua e ke fua nga
e koe fua inga mai a ke a fai ke fua inga aku le reanga ke rua fa sa ngai fo mani fua le aka a fai ke fua inga aku le fua le lei e koe fua inga mai a ke oi fua le lei mai reo Yesu ia e fai se me ke manga e fai se me le fai me se sia ke oi ngai ro manga e fai me le bele e ke le fai se me le no inga ole I ole mal pongaki wa au mai Yesu ma re ko le fa ko ia wa o ka ngaka ke le sango ka ngi o kere no ke sango le I kongo le ka I kongo mu o kongo le ku o kere a wa ko ngaka ke le sango ia mo o ka ko ma ke le sango la wala ke le sango le papa ke le sango ba ku ku ia o sa mos ke le sango ele al fin ngalo le ku ia fua mai yo ka ko ngaka ingi fua le e vi ia Yesu so pa ku le mangalo ka le so Ia, tai leo tau le vanga leo le solu o ta le sol. O le mafuanga Faataoto. Ia, po le atono alo na mafuanga na leina. Whaine Faataoto I le lawa o toa mai I le mele na e saunua. O na o le maitau I Yesu malana vai. Matau lia wo ia mare koe. Tolu vai po lima. Lenga ve mo sisila solo Yesu va vai a kui le versaio mane. Mane o siu puma. Me o ma au la koroko. O fiu ye kala le. Asa le ye le be. Le o mai lo le como fai a Yesu e va como moli ku e fa ka ko. Pe ya se suiga. Ai va vai le winga le fa ka ko le ka u. Whamakala ko Yesu I ole. Ka whamakala ko le mele ia. E ka kau I tangata ngā malama lama. I le kala le le ko al whakao ko ale luru seko. O le peonga le saunga. E leo whaka kusanga ngā e alanga whail whakao ko e whamamla mai. A ole mea sao. O ka kou le whakao I. Ele o e whakakau o kako loko. Wae, o le kako kiuke le kaunga. Ni uluru saiko. Lale winga le mele uluru saiko. Ka uri whea ua le kua. Whai lor finga lo le kua. Whai lor le upu. Ai, ele mele kupu. Ngisi kai. E pei e whoringa mai kako I ka ua I o le upu. A ele o pa ule upu kongo kako. I o kako ulawa loko. Wala musa wa ngiskemi e ka ko ke ngau ngiskemi ka ngaka ngau e ave ko le upu lu fa a na le yo le upu fa ko ngorga e wala o ma fai ngo lu aku a e lu aku vai ngai fa me mo ka ngau le upu le ko le ya ka ngau le fa kule a ola le fa kule kia o nga fua lo yo fu le o nga koe fua mai, fua leo fua lea kaika. Ngisi kai me, ka mawhaira ka ngaka e rūrui o le whaku. Ala e ngalo, la e makua, le anga, le, na e ola I kongu iangai. Na e whare kongu palpala, la e le ngaka o la pisia. Maa, waisi e le lia koa le oso iskai. E ke kuia kura o sa e fiki. Ma fua mai maa le. Ma le se vai e su. Ia karsia e le vapenga kaku. Pa ua kura upore koe fiki mai lu. Ia ola. Ia ongi peka ko le papa. A ongi peka ko le wala. Ia pei wika ko ngi wa kui le. Ia nguko le upore ko nguko. E mai la ia whatalanga le I le vaenga mafuanga le Faataoto. Alu mai ia kaunga kakum kua whaalongo malangonga. Nale winga le whamtalanga. Le ala e mai le isaia le ongo le ngai sikianga le la vupo iwa mapsifu. Vaenga le whaka o mai vaenga le whai mai ia le whamtalanga. I whakau le ngu o isala e. Nga la ko whaikaringa. Ai le whanongo. Ai le ngona le upu. E whaimaka. E le loa le ula upu.
mai le ia fa kalanga le pusfuru ua matua fa mafia fiina loto le nanu le la ka ngu sa I le valo anga Isaia le la fa makala lo Yesu e fa ka ko le mele ku o fiule upole ku iskai ai mkwale la ngonga ka ma aloko ma fifia lo ole sila me ka o le mele pe fa ke va vai Isaia le on ma ka le la o le Isaia me ngale o ki ya ir ku po usia ma ke le lo ku le mamalu le ku o le sili le Isaia no vinga ri ku po Isaia o leva nga ve usia monga Mon fit. E vai le pu pe fa ke fa ka pu ile maula vale nga wa nga ilalo il fa pu valu male fe me nga langa ile lisa ia lele mai se o ia ia lele mai se mai o lele mai le se rafi mala lola pa ile ona la mutu ma sui e ka khoisia mai lo le ku o eu ke winga e mai lo se yo aula avea fula le swinga le a o lo nga sui o langa ma re pe mele o fa makala Yesu ana si ki me Yesu I langa lai lo Yesu e ka o mele lo ko nga ona ve mai fa makala nga le Jakob mo fa po sumalu lo sumantas ia la fo I le kangaka o nga lelea ma o nga I le ma mea le o longa o langa ai ka o nga ngoko le upu kong ia ma o la fo ia longa nga ka wala le upu le kua ka nga ngoko o nga la fo I le winga le anga le o ia Isaia nga o mama o longu me le se yo aula malo loko malo uku malo lima na wat ia ka ua a me la sa va po le vai ngol Lesona le ma vo ka ua ia le vai ngale o fa so ia le fiamo pa ia le ko ni ka au ole alanga ia sa ia fa mai le kua wa o ngei o kanga ka lau nguku le hanga Malang sar. Ma ko ke mau fo I fa kasi makanga ka lau nguku le hanga fa mai le fam kalanga le I sai ngo wa pa ile le malala ola le longu ai au winga mai sai au winga kwa pa mai le fam kalanga ai sai la kai mi fa mai le kwa sai ngao mo wale ai ka ngakai ile ai ko koe nga se va nga se fulu male lu ko koe ai ku ai nga su male lu no ai fia mai Yesu fa ka kaua ile fa ko le kas ole singi mal fa mo o le ngei po o le ngei a fe au fa piko mo le kaimingei wa mo kwa wingal ka ko lan wa fa pe yo ngo wingal kaimi o le perfecto de sai fa pe ko ngo wingal kaimi o Yesu ku mai fole kaimi ka ko ye e mo kwa manga me Yesu ya ka ko me ka o le loko mawa mai fa I wa fa ko le ele fa mai wa fua mai o longa winga o fida ngalo le ku mo ka ko ia maua lalo ka ko loko ma ia ka ko ka lia nganga pa ia fua mai ni fua le le ka kala ile ma kala tie lima no fa pa ru suma ko a fua le nganga e ile lofa e ile nga malu e ile loko maulalo e ile le a fua ngi le makarofa fua nga le manga o Yesu e fua mai e ka nga ka le ku pe nga sa ngo fo ilo sunga ka mi o ke a fai ka ko ke le nga wa I maka ko fai er fina ngalo le ku e malo wa ka ko loko e avea ka ko loko ma va ku e avea foi ka ko loko ma meo o le ma e pe o le wala na ma fa longa ka ringa al vese le ise la monga le ise mele ai va ai ngai ka mi ko so fu mo la wa nga o fe ai nga inga fe misa inga fe ru ia inga fe loko le nga inga e o ko komu ai nga wa kupu ai menge ai sea ma ai sea wa nga o le papa le loko ai sea wa nga o va kui ale fa mai le fa ko le fa ka o le va kui o e wa ko singa o la ko loko I kunga ngau male pe
pelo le oa le sile me makau kia le kau Yesu wa avea le oa ma mea ua whaakua iai ma avea o se kua i kangaka ai ua lako le whaia le mea kakau nga whai o lea lofa i le kua ma lofa i onga kua ma lofa whai I ole wa kaua ia lau whapopo I le vaenga o ta Lesona. Ia o leu kau mai le sululu, vaenga huila le o le moli. Mai o le moli le whai le fisili I sulveu po lusu fulu ma lusu kasi. Ia se I oku la lusu lua ma lusu marko. Kaua ia ngiskei me Whai kau so a ngai whakaokoa e sa wila wala e. Toi whitalai mai ile atua I la uawa I le Faataoto le ma. Si ke ngesu. Me Yesu o whitalai atu foi o ia te lanto. E au mai na ea se la mepa ina I atu ina I lalo le me fua I saito. Po lalo le moenga. E a whau poe lua. A wai le se me li lo le falia. I le evu se me na tia. Na te fai lo lava. E po lua kolu. O le ua I eitalinga. Ne falungo ai. Ina falungo mai o ia. Ia. Ne ua mangingo le vaenga e. Ke wakwe. Mai sau fasoa mo mai ka vaenga le. Me loro. Ia wae, me o la me pa e ilunga kulanga ke mo isala elu e ile me ku ila me ia me la sile isu ia la o me la me pa kula no mo nga kula lo la no se me sa va so le va ma fuanga nga o wa fa so a Yesu fa ka o me la me pa o le la me pa o le si o nga ingo o le malama o le si o ngai ngoa o le moli o le ana unga o le moli I ko kongo o a inga kongo fare a o inga pong sai manga o miel moli o le na me pa fa pe pe le me na a o le inga pong sa nga mai lo la me pa o ku lunga le lau le ma lo ku le o lunga mala malama a ko le fare a si sira Yesu I ka ngaka nge ngofo mai wa ya la ko le mala malama male lo le lei o le feau a le lako meo fai wa salu I lalo lea salu lalo le lau wa ngai lalo wa le faalia o la kou o tangata o le atua ai wa salu lalo ai faali mele o soli fua ma le ola faafolinga si le fia mele wa I ka ko au ke siango lau langi te mingi wa ngai faafolinga wa le ai wa ave ese me ka o le faa maongi e fola le upole akua ma soi fua ma ola I kangaka ai wa vea wa nga o se mea ke wai a wa mio mea rai fai wa le kala fea ai ma kwa nga mai Yesu e a vaku e la me pa ma ku le la lau ai le loa ko le fale uma ai lo fam kala nga Yesu e se ma nga lo ma fa o le la me pa e ku lunga o le ku nga la me pa me nga fai le fale ka fai o le kua e ku nga la me pa e fiku o le ale la ko wanga e su la kulunga mala malama I fale uma mai le ai foi se me e lilo e ilo uma lava pe ele la me por fisilio la me pale que mi ka ko ale la me pale ale ku ale ya ka ko que mi o le kuspaia le fai mari salamo o la wa fionga o le sulu le yo vai mala malama yo wa o le la me pale ale o kuspaia e ka ko ke a o ai le fa mai mo le lua ti mo tolu fa upu se full malongo o kusi pa ia lava e mai le nganga o le atua e a nga e a o ai e a o ai e fa ko wai e fa poko ai fo ila mi o le ku a o le ka ko mala lama le la me pa le ma le mo li le ale ku ka ko ke le ko e faia se mea fa le ko mangi me le anga ai ole aka ko sava vali e kusa male ka inga le kuspaia fa mai ka vika di salamu e salau sulu iva fa upu e lima ua o ke ulo loko la wa fionga ia nei oa anga sala ya ke ia ke lo kan nga ka ko la unga lu pole ku ai ka fa ya messe ai sa e le o komu ya ka ko le fionga le tu
Ai o fe aula nga mo ka ko kemi le la mepa. Ia ko kong ia ka ko ku spaia e pupula ko le ka ko mala malama e sulungia ko ai ka ko uso ma e o lo fa fonga masila mai fo ia ka ko ka kala le ma ka ko so i fua le o nga fua mai lole i fua le e vi ai le nga fai ai ka ko. Ja, afteile var så eller sunga toina taua iole. Ole vaenga le. Ja mai sunga le sue. Ei kai mele fa nga ka ole na me pa. Le loa wa la me pa le. O mai le ia ka ko. Le malama mal sila fia mai ele ku. Ia ai le whaonga kakawinga. Ele ise whaonga kakawinga. Ma ve mai Yesu, a va fe kula lon mo. La me kupu pe a kula lon mo. E mu wan mo. Ko ele ali mai malama. Aloi. Ko ele ali mai malama. E ava kai inga mele ka sau fai. E kaunga nga ki ve me Yesu kula la me pa i lunga me ku oile. Le la me pa. O le mele ka wa mai. O kako e ka kau nga fa susulu akule. Ma o ke viso. Fai lo akule pupulo ke viso. Ya bio kongo ke viso fa. Me mai i ka ku ke mamla mama o ke lele. O mele mai sui. O vole faia. O vole ke le kakanga le lo le kuspai. Ai le lo fa so. Mo fongo fo mai si lo. Al mele manga Yesu. Me mo na fa singo mo nga o sili fe me mo le mo mo ko la inga o con el poco ya el poco el fale la inga o sili la me fa mo fa su sulu mo le la me i ko kongo loa inga wa isi ke e ki kama fa ki ala ki o mo le la pong sa lo inga lo me kongo va ye va ai e ka kau i au kua oile so ke le vasu le mamno ya le chile fa ko oile le fa le nga lulu ya ko le voe lo ku e nga ka lulu ala voe sa o marki apolo e fa nga lulu ia mal fa ku le ka mai fa ku mai fo snapi e mena e ka kaua ko kola le fu le la o le singa mai o nga kupu kele le ma ve mala o kele ia le fa ka mai fo ma lo le ku o le pe o fu singa ya ve mai su ka unha pe o ko fa ko o fu le o singa ya le wi ma le me e ka unha kupu ka ko e ka kaunga nga kupuru kako fa kukua e ka kau nga kupula malo le tu o file malo le ku le ka ku fa sorfi ngole ya nga le sa ngo melo so toi e ma fa mai er ka kole so kai fa igual fa ko kole Yesu le fa pule los fu maleongo fa mai o ia feta la ya tu foi ole malo ole atua ua fa pei o tangata wana lulu saito ilea ele ua moe foi o ia ile po maala ile au a ua totongo wa ele saito ma tutupu mana iloa pe ua fa pe fea ia mai rola ia a ua tupu fua ia ele e mua o na lau o na o le ilo na funga mai muli an foi ua iai saito matua le merenga kupure vaenga leo le kako fasoa faka oko ngasi kia Yesu e faka kaua i le malo lea o le atua fa kusa le saiko nga lupa ulelele ua kupu mai la le winga o le mea
ua lulu le faku le ele ua fua mai longo vinga ua ola mai le kale sia ua ola kele le faku fakusa le kua kusa le malo le langi malea ma le fua singapi fa mai o le faku e silia o ngapikoa la ikiki ai a o inga ola makupu mai fa mai e ola mafala mai kauinga fa mai o ngā lafo ua whaima o whangawa o mangu wherelei o le aka le ngā le ka le sia o whaiwa Iesu langa whaka o koe makai le wha mareko le rima o ia wha kakau i le saiko ngā lulu i le lalolangu ua tupu mai eilana e ka le sia o le e ka le sia e ola mafala o le e ka le sia e o mai ei tangata aisea langa e susulu a kuai le malama o ke riso e fua kuai le a mio a ke riso ma so i fua ai ka ngaka i kore ka le sia i le a mio a le atua pe on fai mai e fam kalanga ma ka yo lima ko pa lua suma mal muri ya fai mai ia a toa ona le lei o koa mi fasu mal va ia pei o lo o tota ma o le lan e a toa ona le lei o ia mele on manga onga o le langi ia soifua ma ola langa e kalesia i le soifuanga e pei o le amio Iesu o le amio Iesu o langa kuspaia ma langa kula fongo e faa vai ai langa e kalesia ma soifua i onga inga ia fua mai ma ola fia a o le aso e fio mai Iesu o nga faa kia lolo le laulani a si kia le kalesia le akua e pei onga a fio mai Iesu ka ko laulani Ao, ke lole ua o mai vai mo ko le so. Ka ua ke le mele foi le makanga ngaro ngai su fa nga mo fa le ma. Ya. Foi pofi. Se yo anga kupu mai ma vea mo o so. Se la ulo sfulu se yo anga kupu ngalo vea. Ale le ve mel ma ke lu su fa po su mal fa. Tala ina foi le ngai. Kala le o le uma fai ma mo li mau no ua. No o mai le no ta mai le no ngovi. Ka ko ki la le. Ya. Fa sol fina ngalo le ku o le upo le ku. Ina ia kupu le ma no le ri. Ya, la fai winga ia tanto talo. Le tua leua faftai wa ai ole fa soa ia Lesona. Talo le fio i le famarianga i fa fonga o tangata. Vai a ia o tangata. Ia ma o tangata le tua e fa ngola. Ia fa lo tele ma fa lo loto le mana lo nga paia. Fa manuia ia so ma tunu. Manuia ia nei ofisa ma nei falefaiga aluega faamanuia i matou umala ona lou suafa Iesu. Amen.